abantu baminto ntagete morero gose ebarara na nyaribo ngokwana bomaene ebarara na his excellence morero ngoro mulimo inche yongo kwanera abanyamira uno moseneta bwa county ya Nyamira tali itukondiri na nili monate binyaribo nankero kuginta gete 2027 onate nekero kendi yonsi ndali whether no senator whether no governor ago tatainge kero omo speaker okoro kwena kokira chete koti ejina file twaretera tuna ba senator ekina na kieke okira file ti koti ya David okira acheta agaswa chioda aliko ligina chichi koti ata gete koti ata venga okorusi kwa na ba MCA okwalenge mamenja ye katiba ya David okira aswete koti nere ago tebe koti moe conservatory order una ya ete Kawira Mwangaza kera bete impeach na Senate ne David okira abantu banyamira na omoka nyaro ekero kera chete kotini tairi conservatory orders ntagete atuoro kirero ndie koti ekoro ku employment and labor relations koti e karansete ekaruwe koti order bunago teo ekina kialengo ekoro gekoro kuna petition 08 kialenge Nyamira omojaji omanyane gatebete ngatabuga tinguriyo gatagerere kina ekena kina kialenge Nyamira 08 kero mondaro wakorra kine chioda chio moiso chio mojaji na chichi chiroje kain ndibwensira bago chiro omojaji agatanga tabuga tinguriyo gatagerere kine kiara kiaba file kiabete file ese koti engao akabatena genda as employment and labor relations court Kisumu for hearing and termination paka rero mna tokwana order tiyo ya rule ese employment and labor relations court Kisumu arangili press conference ya to tebinga ye order yo agote abayaru ete Kisumu e petition yokera file E001 of 2024 auro kia Nyamira ekara korangili press conference yo tango mheshimiwa okero na bwate order. So it is very clear esa bantu Nyamira lichi koli gote ba county government act section 7B onye assembly ya kwende kuikaransa isiko igego ikaransa ya itie motion aba MCA bake kura ya assembly ya kwende kuikaransa isiko lakini ese ngende ko divide ya assembly atwara ba MCA bake bale go seni komi bamoitelie bintu bya ima minje yeli chiko ebintu byonsi bya gukora igago tomo guchie ese assembly eli bwata ba MCA bake liego ikaransa ese bende ko ikaransa otebange yitari ko nyir organize ine problem to bwata Nyamira aise kuanjira nanga tiaba imusie bonsi piata bie timu ya yenga tigako kwenda kuikaransa sane assembly eli ikaransa asamo ebu atiri chiko onye bago chiko ete motion yoko chiko ikaransa isiko babuga ati section 7B ya county government act ase go my your excellency governor Amos Nyaribo nondoke bara nondoko muishia ongorime ni gobe senator ya Nyamira na njende te wacho ando Nyamira ngatindi konyageliwa atwara egosoli after egosoli okorama after okorama okweminja after okweminja ngogendera okore gasiane